suai le la lo langi nei e o lai matutu puai o mea toto ina le atua e ia whaapena o mātou loto nei tō mai le ua o ngā olo ua ngā sa. Le atua e ia whaapena o mātou loto nei. Tō mai le ua o ngā olo ua ngā sa. Ia tōpo ai le fua lelei ua luina mai. Ia fua mai ai, ia tā i se lau o fua e ao ngai. Le atua e ia whaapena o mātou loto nei. Tō mai le ua o ngā olo a ngā sa. Le atua e ia whaapena o mātou loto nei. Tō mai le ua o ngā olo a ngā sa. Hallelujah. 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 La e oi le vi inga e pale oi le vi inga e te awhio i le vi inga i o vai. Le tupu o tupu ma le atua o le tama oi o le whamawau. Ia vi ia lau sua whai whamawau. Hallelujah, e te la e levi inga, e te pale i levi inga, e te mu satani mana au i lovi inga, e ala ia Yesu Keriso. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, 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 glory. E mamalu oe. E pa ia oe. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le anganga pa ia. Tu ma watu ia te oe lovi inga, le whamanuma, le whanetanga le nei tae au fau. Hallelujah, mara au, i le pokalame lau whanau, le maafutanga lau whanau le nei tae au. Whasoina o lau upu, pala au ele so mātou malo sianganga pa ia. O oe lava e to atasi o le taita i o mea uma. O le wha manatu ma le fola. Tauina ia wha o ngā i mātou o se mea whai ngā luenga lea o ngā ma le whi au tai. E alanga ina i louvi inga ia wha. Tai nei tai au ngā le atu penga ta whai langi o na o Iesu. Amene, amene, amene. Praise God, praise God. Glory, glory. Thank you, Jesus. Ki ia kako power. Kako ia. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. You are. If I tell you to show wainga, welcome you in the name of Jesus Christ, our Lord and our Savior. Praise God. We are oimels. Neita hal swafo Yesu Keriso e fatalo fai malenganga. Tumul falo alo vi ialeli. Praise God. Ye ilangalele malpa iale atua mo oil neita hal fo. Hallelujah. Famnu ya tu swafo loto lau tele mawalunga matalasi. The only name in heaven and earth that gives us life. Hallelujah.
pauale o le ingoa i le langi ma le lalangi o fo ina mai ai mo i tātou le ola. Ia whaatalo whātu i so steimi te tau ne le tāpolo kalame, vi ia le lianga le leile atua, ma ora tātou si whaitau i le neitu lao le tai ao, i le tusi a mareko i lonu ta mua mua, lonu wha ipu e lua suma le fitu, via whaonga atua le leina le leina le wha ipu le lua suma le fitu, ona tau wha iofo ai lea o ilato uma. Wala tau festili ai le tasi ua whapea. Pese ale nei, se a fo i le nei mata upu fou, a wa pule ia i nganga le anga, ma fetala i atu i ai, ona lato wha longo lava lea i ate ia. Ona longo atu lea o le tala, ona longo atu lea o le tala i ate ia i nu umma o karila ia. Lea mata upu fou, o le whiau lea lea tua nei tai au. Ola i mea fou. Ola i mea fou. Ia. Praise God. Aile i o atu le tala whaisina whaupunga apea. Iso os tangata ele fia ola ni mea tuai. Na ale ia la le te alu le whaloa. Taun whaatau so i e fou. Tauna e whaatau se i e mana i aole i e fou. O mea fou uma me te manao e au mailo ufale. O mea fo uma foi o mea mana i e teu te wailo tangata anga i atu ile ala i te anga i atu ai, e te teu wai, o mea fo uma. O le mana onga na ola i mea fo. Our Father in heaven, hallelujah, works new things for us in every time. E ola ngalue mailo tātou to mai mea fo e au no tātou tutupu mo tātou wolai. So ia tātou te ola i mea tuai, e te le fia, hallelujah, te le fia nofo ini, fala, e te fia nofo le fala leo, le waiwa in tātou no nofo i fale tais, ma fale kāpeka, fale kioaka, o fonge i mea leo i mea, na ola isa moa ale, o le fe au lea, praise God, le wa tātou no nofo i fale, hallelujah, ia wa au mai lea tuai, no nofo, o mea fo, ale le watupu ai le fou o tātou mafou fau. Le fou o langona ma mea umalava. Ina ia vi ia le atuaya. Ia sili ai ona tupu le vi inga o le atua. Awani i o tātou manatu oni mea ua whaia i o tātou lima, whaia lo tātou poto, whaia tātou whanau pe whaia ino. Tātou whesilia nea o aina a mafu aine i mea. Mafua mai le atua e whaatupu mea fou i tonu le aina. Tato wola mai o le fale ato i au lama, ato i lau, ato i mo meo lau pola. Io e sa tato soifua maola ai, le matangi yangi mai aya le lea lau o le fale, ia timu ia uma masa e sae ta inamu sa momoe ta inamu, le koe momoe ngisi nka inga. Ua fou ma mea uma lona winga e whapena ale hata le tau tilo ola i mea fou. Ai a whaila na e te ola i mea tuai o le loto vai ma le loto leanga o le loto tau i masui wa le loto ale ma le loto tau i masui. Ele mana o ili atua ili a loto. Hallelujah. Praise God. O le loto tau i masui e te tau i atua le leanga i le leanga. Ia fasiotia le leanga i le lelei. O le mana onga na, i tangata e whai me leanga mai ateo, whai o e me lelei. Mai fia, mai lau whai tau mora tato langona o le upo le atua. Tau te ami o leanga, tau i mai e le atua i mea lelei. O a me lelei, o whai a keriso le ali i mare whaala o le alo i to atasi o le atua. E whai matongi ola. E whai mataulanga i a te i tātou. Hallelujah, taulanga o le lelenga, taulanga o le whaolotanga, o le whaamangaloina o angasala. Wa tātou wola i mea fou, i ia le ali. Ma lia le tala. Le tala o sau i Yesu i kapana umi. E saula i eile mai. O le tangata ua ulu tino ina e le anganga le anga. O le te i tangata i a Yesu i lana anga i mai.
Fui to telo tangata ele iwa ai ai ni me fa pe talu na ia yo si taulanga o fai taulanga o satu kaio o farasai o le autu si upo i la to e fai la to toninga i taimi uma ia na le show off se io e fa ali to la to fai fiao e fa ali atu o la to o tangata e o e tau abele tala le leia le atu ale tala le leina tala le anga haleluia tato te ilo le upo le atua fa mai Yesu o to na farsa yo mal auto si upo e wana na le malo le atua o to io le ka mai i patua le anga ola o to fia no fole no fo mose haleluia talu na yai le tala le talu na o mai le fea ngai tuai haleluia na o mea tuai ya mea la tilo ia ina oi e o fai mai mose e a mose io o le mea le tau ave fai mai mose ia le ele ai ani mea fo e tingana ba ia to la fa mai mose e tu la e mai so o to uso e pei o a unei il mta o pote o nome sumalvalo sumalima ma sumalvalo la etala no mai ai mose le tusi pa ia le tala te o nome le tusi muli a mose e tu la e mai e fa tu la e mai le atua so o to uso tala fa sengi en fiu vi ele tala fa tu marita crichton vi ele fa tai Hawaii fa tai fo sto fine fa tai fo sengi haleluia ia mo le tau anga le ia tato fa so mo me fo ma e mo me tato te ola i me fo le tau o mai el fi aule ina io tato lo o le me tu ai tato ola an fa persole fai mai mose o mea ia le tau ave ele o tau ave fai mai le atua e fai mai mose e a mose fe a mose ele io o mose ele nu o le fola ngana sau tu mose i o italatu i oritana ile tu isa e o le oritana o ti ai lunga o le maunga o ile maunga o Moapi io le maunga ingo o nepo na o ti ai mose aleluia ele io o mose o le mena ele o malama ia le au yuta ia ma ia o fa ia te tatou o le tatou te le malama po le tala o mose le ata o mose o le ata le tula fono sau le tula fono ngata ile aya e fa au tatou le nu o le folanga haleluia ngata mose a o Yosua na avea le nu o le folanga haleluia a wa no fo mose o Lono winga na tai tama la fai mai e antu spai o le tai tama i tatou na tai mai tatou le tula fono afka ia mo se mana ngal winga sa ia fati normal tula fono ile o se ngal winga fai ngofi a ole me alen e tau ngapa ia i tanga tol tu spai ile ina ua anga mai Yesu ai anga i mai mala to mau le fai mai mo se e o mai le mala malamba ele o se me o lato langona mai le langi po se me o lato langona ina aya a le tau fai Yesu e fa mala malam wa babao Yesu le nganga le anga wa ke wa te wa matua ofof ele ngata fa se fa long mai ele la fai tau just nai fai upuia mai le luas fun tasi o tu luas fun fit ale wa i lo la tamata upu ola i mea fou o le tala le ale nu o le ale nei mata upu fou what a new subject hallelujah praise God o le ale mata upu fou le nei kau au mai e kau mai wa te ina e tala noa i le mata upu fou wa wal matua ba ai o lato mata i le wha malolo ino le tamalo le tato tau tala noa toi lo sutas o fo ilato i kapana umi ona maliwa tuai lea o ia i sunako i le sapati ua o ai i o lasa o i fo ilato ale ua o ila Yesu falongo le esengo le o onga Yesu ma o onga tangata ia fa fonga fo ua matua fo ilato ilana mata upu awa ua ia o ia te ilato e fa pei o se ua ia i le pule ai le pei o le autusi upu o ile pule le o le pule mai le atua
Na lato whaalongolongo i le pule mai le atua. E lako ke le o exercisinga. Lako ke le o whaatinoina. E lato te le iloa whai. E lato te le iloa online. Just listen. Na lato whaalongo. Ai le mawhaina lato whaatinoina. Wa mai wa te tei i le tala noa i Yesu i to tonu o le malu. Wā! O le atua li kala ka makari. O whaalongo o feta lai mai le. O pe ala tau ma o feta lai mai se angelo a tai kraiten mo le whatalofa. I ia le li. I ola i mea fou. Ta pena sa o mea lofa o i mea fou. Mana ia fou le loto. Au na ma male loto. O mea fou na le mana o mia. Ia le tatu whaalongo pe le tuspa ia male. Fe au mo le neita e au. Praise God. Ua matua ofo i lātou i lana mata upu. Wa ia te i lātou whapei o se ua ia i le pule. Ele ia se si pule pe la artala ia mose a. Ia ua baba i sole. O langa o mose na au mai le atua le whatonunga a. O ia nei e tala noa. Sole nana tu maa pāmale la unga a. O le tangata o ia i le whaau unga o. Ele malo malato i le mea le whaau unga. A wala tau ta ua ore tangata ua iai le pule lana tau tala ma le whatino. A sai whaalongola i lalo ifo. Sai ai fo i le sunako. Le tangata ua iai le anganga le anga. Ua alanga fo i o ia u whapia mai. Awe Yesu e le Nasareta. Sa launa ia te i mātou. Ua e maliu mai ea ia mwhano ia i mātou. Ua owi loa oe. O le pa ia oe o le atua vai e loa le ia le ngalanga i loa le ia satani. A o satani e ui mai nyanga a wala fa e tofo. A, matau nel mena e sa ua i le fatua ia satani. A ua e te tofo i le ali i loa tua. A ua e te tofo i le o oe se atua. A ua e te tofo i le ali i loa tua. I oe, ora kalanga i e sunga fa iai. A fua perska talofa mele se abi ile le chao ma lole soi fua manuia tele anga le anga fasalabe o ale le satan e lole le fa longo le alanga tanga to le alanga o sa kangi le anga ke possessing a le kala le fai mai e lor tanga ta wa le mala tanga ta ia Yesu. E sau fo ele ilo e tangata e po fesa ua Yesu o kapana umi le iai a e sele me iai Nasareta. Hallelujah. Au leta umai ele tangata lea. Hallelujah. Praise God. Lea, le alanga awe Yesu e le Nasareta vai le falong. Awe Yesu e le Nasareta vai upe rosu mana fa se alauna ia te imato. Wa e maliu mai ea ia whano ia vai le afio mai Yesu. E ka lepe le anganga le anga. Lai sao le leu. Sau Yesu ave ese anganga le anga. Te i whai tangata ia. E ma whaina ia ila ua ia tatau. E ma whaina e ua le anganga le anga. E soli o wae. Whain tatou whatonua le anganga le anga. Li suwafa o Yesu. There is the power and authority from Jesus. Hallelujah. Tatou te rebuking ngai le anganga le anga. Out. Out in our ways. So se mea e malangai, so se mea o tau ai, ta te whatonua le anganga le anga, alua se, i le suafo i Yesu, ai whaalonga na ngutu o loutu o lua laif, suafo i Yesu, ta lepe le anganga le anga nai, satani e le aiso waba no, te le o whai loutu o lua, oe loutu o lua le anganga le anga, oe no, e satani, ki fia whao ngā mailo, matou ai nge le aiso waba noa, alu ese li suafo i Yesu ke riso. Ia na maa leo lana fe. Na maa na lau tala e whaatu e. Ia leli. Praise God. Ia lea tu. Lea. Yesu. Ta umele ta malo. Yesu le Nasareta. Lai lo le leia. E lei lo e kangaka ia wakapana. Umele lo au te le profesa ua tangata lea. Ala ua ta uatu. Ora tangata mai Nasareta. O oi ole pa ia o lea. O Israel, o le pa ia. Hallelujah. Hallelujah. Le pa ia oe o le atua. Kala lea le nganga le anga le fa ia.
Satania tau mo fai mea kau whaase e ka kou a. Tau mo fai a ia tātou, ai a tātou. Wala au lea nganga e fisoso ni mai a te tātou te vai te leo taimi. Ai vi ia lea li, whaalongo la. Ona wa vao atu le Yesu ia te ia mwhape atu. Ia whaalongo ia. Mai hanu I whafo. Ia mai ngai paua ia upu. Langa lea tau tala male mana. Speak with power. And that power is power from heaven. Hallelujah. Jesus is God. Hallelujah. Tu se Yesu male atua. Hallelujah. O ia ole alo ole atua. Na te tau a aoina mea umalava. O le maota o lona tama. Ia leli. Wa te I tangata. Kwa ava ai leo ka ngaka I se mea whapea. Ia tuli e se ole anganga le. Whalongola le mele tupul tangata. Ona whaata afiti le ole anganga le anga ia te ia. Wa alanga fo I ma le leo te le makaulia e kaia leo le upua le atua. E kaia lo suafo Yesu ke riso le anganga le satani. E lo pe kau fai whaafefe. Pe kau fai o laua e lunga whaape ue I se me wakupu. E se me wakupu. Ngā al pau me usa unge fola wakuma. Uyoi. Yo wa au mai I fafo I le malosi o le mana o le suafa o Yesu Keriso ma le toto o Yesu Keriso. Wa aia tangata o le pule ma le mana na o le atua e mawhainga whaalongo e ianganga le angua ke ilfu. Hea tu Yesu. Sau fafo! Sau fafo! Sau fafo mea nkuelo! Sau fafo mea makasom somoa! Le ai so waba noa! Le atali I ma le afine o le atua lea. Kako whalo. O whaka afiki wa kaka whengi solo wa olo solo lalaki. Le te lea in tato wa ai mai e tutupu e fe au e tau ma whai mai e whaafefe. Ai ao ina e fefe ai. Na lea o ngā lolo le wha malolonga. Ia e tū male matau. Tū male mauti noa. O mea fau nā. Ta tatou le masani ai. Ata tita mai pongi sa e alu le ako fomoi o le aiku. E alu le ako o le aiku. Ai arkai mingi. O le tatou mea ta alu le aiku. E va ai mai lo le aiku mumuma. Kala li solo. Asau fo ia vai mai ake o ele kai mai ake oe. Io e kango fa au so mai ka ngaka fo ia io fenko kala ia fiu. O e fenko kala ia fua. O ia mareta la le o e fai en kou kala le hawa I la le. Io e fa pena. Mai o ia fua la le, mele se ala le. Fai en kou kala. Io ele kai mai pia o ina e vala au. Alanga le bi ingo le atua. Praise the Lord all the time. Then the devil flee. Run away. Ia le atua, se le mana I o le ola whaatua I le atua. Tau tala le suafa manuma. O ila kakala e umele a nganga le anga whaasarve. Ele kai mera talana ale salamo e iwa sultas. Ele taitei mai mano ni mano e pala lasi o utawhatafa. E maare ki apolo I o kwafkafa. Aia, ale te tua. Mai lor tala fo ila tusi a teutua nome mta apolo sumalvalu fo e upe fitu e o maile ala e tasi. Ai ao o inga fele leipo o sola I ala e fitu. Alanga o le atua. Numela o nga ilo aku o le atua le tulia mena I o luma o le manu malo mar suafa. Manu malo ke riso lea e. Ia ile ato otoa I ate o fele lei solo anganga le anga. O mai le ala e tasi. Fitu ala e sola. Mea fou. Wa ia nganga le anga la le nguma ia ke e alu la ke o ko baba ai wa laka mai o ko fkafa fa laka mai ia tangoto au mai fa manuia I ai ma etatalo ai ma ia fa unga e tuli e selete muni fa lave na io tato uso mo tato tua fa fine mea fauna ola I mea fou fa longo fo ila ele lua sulfito na tau fa yofo lea. Porque eu whakawhikir ke mongi alu ke seloa. Whapengale, ngai wha so se mai e ki whamaroloa.
ke va ia kui maka ma ke me fa penga ma yau fela suafa Yesu out alwese ma va ku le ke au va ku aka ke va ku ke mai ma ke fa fe oi ngala ke va ku ai sia wale so nga va ngoi tolu fa ka ke la Aolen ka okor ka ala ua makua vai ala nga ua levan ka loke ke mongi le ola nga ua levan ka alo ke mongi le ola ala ka ngakala ka alo ke mongi ele ua ala nga ma Yesu le Nazareta io vai ai afa pe fai le mua to Yesu pe a porque so alfafo au ngai fafo o io è che Faso sai le atali I ma le affine o le. Allora say, in Jesus' mighty name, awo ke fa con uo ising oselo. Awo ke fa kulia ile ngor ko fai fia. Hallelujah, pete fa alu isebea. Allora say, fa sa loto tangata anu ya ka mai pe ma su e mai songa awala sa o le ke lu afusu amale nganga le ngai me fonga Ike loa ma e mau ki ke lua fusu ama le nganga le anga I mi uma. We are still having a battle. We are in a battlefield. Olo tato ye le battlefield ale mana onga le sau le mea tato te ele mana o le toto Yesu Keriso. Ele fa pete alo tau su e meni sua mi koko e sau tau tala ele fa to just stand by faith. Speak by faith. Tau tala ile fatua tua, tu ile fatua tua. O mea uma e te whaia, o le suafa o Yesu Keriso. Fatua no mai tātou te vai. But practice makes perfect. Ia lele. Eu fui a tau, eu te tuli te moni fo iau. Amen. Le whaia su e ngar kolisi le whaia maolo mo le mato, a inga le mato, a nā tanu nei na whaia alu si mato a inga. Pai so ani le onga lai fa ya onga Hallelujah. Ono tau sanga nei o fatino ai ma ua talu na alu ia marte finale tu la misi mata mai ele fa ya onga ile onga le ni ia le ali fa munu ia le tu mati o sau Along au si memo tio sau fale onga le fa vai mi tanga to mata to finga la mo tio to mata sa vale ma sau le fa to le mano le toto Yesu Keriso le fale onga vai mea amateo la teme su enga ko lisi mateo I oile ile lo to al ko lisi kale lima ka ngu la vele ka kala le fa ma no fa manga luenga I tono ta vale ta tala mai lo vai to pe to Pole afale lima, pole toe kuata I le ono. Ia sa vali ai lo mato ai ngai tutonu, ala tu pakar ta vale ma faifo ila ua wi ingai tonu ta vale ma tuli ngā kemo. Whamanu ia le atua, e fele lei ese ai a whamanu ia le atua I nei tamaiti. Tau sanga nei si fulu wiva, tamaiti o le kolisi. Si I lunga. Walu ivas fulu tolu, fulu kolu, sau ai wa o mai fulu wiva ia vi ele atua pelo winga na tato tulingo o me fo ele in me fa pen tupulia ongale tele ai se kolisi wa ai boto tolu tamaiti ia pe se me va pena ai ese fo fa manu yanga le to tato te ola I me fo living in new things and we speaks hallelujah in victory hallelujah ale namanu malo o mea fou tātou te au mai a mai le atua. Ia le ali. Praise God. Ia le lau whailo le mea alofa le a onga. E apel matou ai ngai e ta whao I New Zealand. Tongilo no pases. So le ia ai manuia atua I matai. Ia ka unga manguia langa la kakalo tatalo a le wha manuia mo. Ia le la awaru ka whao New Zealand. Vi ia le atua. Olai mea fou. Ale te whalau. Ona tau whaiofo ai lea o I lato uma o lato fesili ai le tasi. Ua whapea. Pe se ale nei. Se a fo I le nei mata upu fou. Aua ua pule ia nganga leanga.
enough ina o feta lai atu, ma feta lai atu, ona la tau whaalongo ele, whaalongo anganga le aku ofse, kai mi mua le ia kapana umi ma ia kangaka i le iku, ua ba ai se me whape, ua alu le tala sole, o ka vai le anganga le anga, mai, ai nga whakoa arfa, ari whafo, hanu i whafo, ale la wa fa maina nei sua fo Yesu Keriso. Ai a le pule ma le mana mai le atua. Nai to tonu o Keriso o ia o le atua fa longo ia ile nganga le anga. A o fo ile nga ka ko mention inga le sua fo Yesu Keriso. I lo fa atua. Mai el te me te fa ia tu le mai ala wa kilinga la o so mai ya ke don't scare. Don't afraid. Just believe. Tali tonu. Fatu atua ile atua. By faith. Stand by faith. Tuli anganga leanga ilo fatu atua. Ile suwafa o Yesu Keriso. Ile se suwafa o se tangata. Pamaile wali anga o kuli ke mungi au kala i Paulo. Ile suwafa o Yesu Keriso le tala i Paulo. Ile malama ia Yesu. Ai ofa ile akala. Te ilo le tala tuspo. Langa ma ia ke mungi fa kele ngoa. Kau fe kuri ke le fua solo. Matau te iloa Paulo, matau te iloa Yesu, a oi oko. Langa mai loa. A foi la wo atu famoi o. Le suafa o Yesu le tala i Paulo. A oi la kala i wala ko mai. La ilo le leia ke mongi, o isfo ke mongi, a tele i o tangata o kula i fa ke mongi, fa pe ngai o kala i. A ke mongi. E o tala i aile malolo i se ma. E o tala i aile ilo faise talo le ba. Hallelujah. Tele leon mele fa pulsa la lau nei vai tau tangata tala. Ana ia tangata tala i tala i malona mauti noa. Ngana pule a Yesu o i faino uma maso. Tatou tala i atu. Ai tala i au te tala ia se e kalesia ua tele ina tatou tala ia i ngō lotu. Ai tatou tele tala ia se i ngō se. O Yesu Keriso le ao le ekalesia. O lai mea fau. O mea ia na o mai eile nu o mai ai kupito. Mea fau. Wa ai i wa venga na whaia. Miracles happen in Egypt. Se fulu wa venga. A tai mea ila ato i fafo. Matotono ai kupito. Sa o loto. Ile mano le toto le toma ima moe o Yesu Keriso. Stand by faith. Ni iang le ali. Oka ni va venga. Se fulu va venga. O mai lalo le toto le toma ima. Nga le toto ana ta ile fai toto a sao umata ngata. Na whanau start. Believe. And obey. What Moses, hallelujah, showed to them. Kako fare il totol to mai mamo. Tangata la le tanga lo farngoki. Oki lo ngakari ya fa ngongoa. A o le totol na le ta ilo fale nganga. Ta ilo loto. E ma foina mata o fia i te mi mo me fo e vai me tangata aka kwa. Hallelujah, tala na fai ya Eskielu. O te faua lo mua ulu e pe o le papa o le Samira. O a kala o a whainga ka o a mea o mai ala mela aka kwa Eskielu. Hallelujah. Vai aku Eskielu hivi mango le mea fua le vai Eskielu. Ai se alanga lae wa umana whau ule mua ulu. Whau ule whai ai. Whau ula na ma ai whau ula na songi. Whau ula na tautala. Whau ula na whaalongo. Lona ma whau. Anointed. Everywhere. Ni ia le savali le whau unga. Nganga na pei o iwi mamango na tu lai lunga le whorofloino le upo le atua ma nawa tu eile nganga pa ia le whau unga le nganga pa ia tu lai mai tangata mea fau. No mai ai kupito i mea fau ai oi le matautia o le atua tangata mua ta talal sami.
tala anga leo leo mai ole nu tatala le sami asava vale le sami ula lale nga maya Israel ai sea langa na sava vali va venga ma mea fou afi fani utuli hallelujah ile po ai au fani utuli ile au praise God tilmana ya olai mea fou ai le manai mea fou ele masengo foi aku yo ngat pa wan man le ai ka longi ai kupiko ai la me mawa ai dale wainu le vai mangalo bote che io to le ni vai nu ai pa mai le vai tai mo se sau le vai le papa me fo wala i me fo hello aya muy ya Nai ola ile olanga tuai. Muy ya. Muy awa mai oi. Oa mai tato. O e mal mai me fo ye au mai ele atu e soi fua ma o ola. Sa e no foi sa mo sa e no foi lo fale a fola u lele e no foi ni usilo wa pule a oi lo fale. O e malau fa na auto fu male pot. Aleluia, tato wola i mea foi fa ai tato wele tu ai mea ave i tato wele tu ya manu ai awa tato wo ngalo ya te tato wele tu pe ya Israel e muy ngai fai con o fale le muy ai kangaka ai kele fai selot wa e o i mea fo ma e tilo i fa manu yanga le tu ai kele fai lo o tele o tangata ele fai ni lot hallelujah Malo vale, male pisi vale, male tasao solo le. Ole ngunguku la kouia. Ele ole mana male le tua ia ola la fa na wi mea fo. Ia tato wola I mea fo. Mea fo uma ia tato te sabari o va benga ole tua leading by Holy Spirit new things happen in your life. No more old ones. Tato te le o toi ola ni mea tuai. Tato wola I mea fou mai le langi. Fa au penga ina I tato maria ke pu talofa. Tato te le oto e ola ni mea tuai. Awa te I tangata tau tala mai ale. Le feta lai mai o Yesu ofo. Pa lele ke mongi. Pa pasasa I lalo aya. Vaya kunga. Lale pa o male pola lale o si sekula luar. Malu eser ke mongi. Aisia. Le manu malo le fatua tua na yati o le kina alen fa mai Yesu oi le ngapa I mai wala to le mana o le fatua tua na alu ile fa fine I lona fatua tua tau lava una upai ile ofu se vaenga le tu pau ofu Yesu no malo lo lava le na alu le praise God Fatua tu fine eleni na sau ia Yesu a mai Yesu alvese bele mai mo me ai maile o atangata fana wa tangata I fana wa maile ka o Yesu finge mai eleni o maile af puno fine ifo mai ia Yesu ya e o lava fo ile maile ai la lo ai la lo le la ai wala lo no winga le mana o fino wala le me ai la maile I'm a dog. I eat under your table. Whatever things that drop from you under the table, that's enough, more than enough for me. Oka wake Yesua. Me fo. Fatua tua. Tatala lo fatua tua. Te fai ai me fo, tatou te fai ai me fo. Tatou te alalanga I me fo le malo le langi. Tatou te fasoa I mea fou le malo le atua. Li ia le li. O tatou wola I mea fou. Pe ana ufatu ia te oe. Le soifanga manolanga sa iai. Ia sa tatou wo I tae au uma o e sasa le tonga whai sasa le maumanga. Ia nei vai te mina ua no fo I New Zealand, no fo Australia, wa I fia lava wherever around the world that you are living. Ke leo koe usue whainga mea. Na al fasoa ina o au tupe mai le alii. Manuia o lau whanau, ia manuia fo I o le malolo iei, Amerika, hallelujah, New Zealand, Australia, hallelujah. O oe ala wa e ola I mea fau.
lo mana o nga fo ile fa pena fa mai lo ai ngai Samoa fa yatu yo uso fa yatu yo tuangane ina ia tupu mai o lato ai nga e te alofa e tupu le alofa yatu o me fo sa ele ma fo wina se me alwa ai fa lo lisi ai nga ki ai ya o ila fas puam a wela tu ne ai lunga le lau a e tu ya tu lau fas pipi tu lau po lau fasi me ai manongi te man tu na yo matua po le ase me o lato ai te ona yo uso mana yo tu afini te mana tu lo ai nga i Samoa ta no fai a o nei fo ina angi le fala je tonu le fale ai mai Samoa nga le pala lo le fale Hallelujah. Mo e ola i mea fou, tato wola i mea fou. Ale le fai mai ale no. E fai atu Yesu, fa mai mose, ioi. Fai mai mose o mea na o atu e mose. Malam ele male no fai atu Yesu. O mose. E fatu ina ele atua se profeta. O so auto uso. Lea. Yesu le malama iai. Nga o mea kuai ar whaalongonongo i kala mose, ai le malama i kala mose, lai fai. Ma ine le malama le utula i mai Yesu. Ai wha mai po ai le nei tangata uana whaia nei mea fo. Ni ele li lo wainga e mo mea whasa mali o tātou o langa i le upua le atua e fau wai mea uma i taimi Te ola ai le whafowina whale nganga, e ta ina i tātou e le nganga pa i e fau, i shine ai taimi E oli ai taimi e fia ai taimi Fita ia fo i mangalu fati a i lisi taimi aya. When Christ in my vessel, I can smile at the storm. Aya Yesu ilo uba o te ata ile faisa. I'm living in a new things. Everything is new from heaven. O mea wa fafowina mai le langi. Savali ai. Aya Yesu ilo uba E faile a fama o mea ata. Iei mo meo a whanga e angi o kafkafa whapea oi o le whaare singa re sami ma le a whaale le. Iei a whang. Vesi solo i o kafkafa. When Christ in my vessel, I can smile at the storm. Wa ka ngaka whaame vesi mai o a whanga. Le utatou sa mali le unga le tausanga nga o a wha, kele a wha. Kau ke aku pel fai unga mangai la kele fai unga le angele io e lawang ele ia fai unga kau sanga mo afana le angi mai ai ki aka ai pe ai Yesu wal tangata fa le anga mai wal tangata fai lo tala ma ka wemu mai ate o ai atili aina manu malo la utatalo atili aina alanga il suafo Yesu ina ia fa ola ina le anga le Muni ele tua ia te ola i mea fau. Ola i mea fau. Ona o Yesu. Amene ma. O Yesu e te ola i mea fau. Ta maafa aftai nei tai au. Pa amunu ia lo ainga i upenga te whailan. So staffa o maua mai eile whiau. Hallelujah. Eo na mato ola i mea fau ina ia vi ia al suafa o le atua. Ta maa le atua le ano le atua le nganga pa ia ona o Yesu. Amen. Manuel ne yaso. Te lo yesi swing al dat bukalame ne yaso. Hallelujah. Va mole lo sumale fa tonu e mo mole dat o polo kalame fa mole e yesi swing ala ititi ole auli o te lo ele stato polo kalame ai mainu I ona ole o te alu fa unga se fa na. Vi ia le ali o e va ai peta I fiani pule au mai mani fa ai longa ona I tamai Ia se vai nga vai sau malo longa ia ma vai se fai ta unga tusi mutu bi ia le lim to siaki au ia au talima manis fasili au te loe pisi au aulio nei ono le fa solo mai fa unga nai fa na ia au te loa o le tai au ia ma le afiafi anga ia to le tatou po kalame o le taulanga afiafi ma le ai mai inu I le tai au taulanga tutu ni ma le afi to tatou po kalame o le ai mai inu ia mo wala taimi ua o le te mitonu lea o lea wanoa ia wanga ia tuluta atou polo kalame. Whamria le tu ia te oile nei tae aolo wai ngona o Yesu. Hallelujah. Amen.